Alor, bonzour, chers amis de la presse, bonzour a tou bann internaut ki pe get nou. Sa, la conférence de presse d'aujourd'hui sera en trois parties. Premie parti, mo pou koz ar zot enn tipe lor nou bann aktivite ki nou'nn fer e enn youth forum ki nou pe al fer se dimans-si a Hotel Hennessy e a Ebène pou lezenn. Nou pou ena enn prezantasion de nou bann nouvo aderan di kote de Reform Party e osi di kote de An Avan Moris. E biensir, mo pou koz ar zot enn tipe lor laktialite, sirtou sur la démission du PPS Dhalia. Kouma nou trouve, another one bites the dust. Alor, avek sa gouvernman la, ek tou so bann gabzi, ek tou so bann zafer ki li'nn fer depi le kat dernie ane, nou'nn gagn le ka de Sawmynaden, nou'nn gagn le ka mintnan de Dhalia, nou pou koz lor la osi. E apre, Patrick Bellecourt pou konklir e pou koz ar zot sur sertin pwin. Nou pou pran zot bann kestion apre sa. E si zot kapav adres zot bann kestion spesifikman lor bann topik ki nou'nn raise zordi e a bann dimoun spesifik. Alor, mo koumanse premierman par dir ki nou aktivite a Petite Rivière, nou ti fer enn gran kongre, kot nou gagn pre de 2000 personn. C'était un succès pour nous. E osi, mo remersie tou bann dimoun de Reform Party e de An Avan Moris ki donn koudme pou ki nou fer sa vinn enn sikse. Pou nou amenn 2000 dimoun dan enn plas kouma Petite Rivière, kot zame pa'nn fer enn evennman de sa lanvergir la, dan le nimero 20, dan sa vilaz de Petite Rivière la, me c'était quelque chose de vraiment fantastique. E osi lantouziasm tou nou bann supporters ki'nn vini, feedback ki nou'nn gagne apre, nou tre satisfe. Le prosin kongre ki nou pou fer, ce sera dans le nord de l'île. E mo pou donn zot bann detay lor la dan enn fitir pa tre lwintin. Me la, se dimans-si, nou ena enn evennman tre inportan pou lezenn. E nou pe zwenn apepre 400 zenn a lotel Hennessy, dimans a 9h30, kot nou pou explik zot tou bann reform ki nou pe propoze pou lazenes. Alor, kouma enn zenn pou gagn so travay, kouma enn zenn gagn so lakaz, kouma enn zenn kapav koumans so biznes, ki striktir nou pe met an plas, avek sirtou enn nouvo proze de, nou apel sa enn YES Project, se le Youth Entrepreneur Support Scheme. Nou pou explik ou kouma nou pe kree, nou pou al kree dan sa nouvo Lil Moris la, seki nou apel enn youth economy. Alor, le youth economy pou nou, li pou santral a bann reform ki nou pe amene pou sa nouvo Lil Moris la, e li tre, tre inportan ki bann zenn konpran ki rol zot ena pou zwe ladan. Me osi, nou alekout de tou seki bann zenn inn dir, lor kote, par exanp, bann lekip foutbol, bann atlet, bann sportif, kouma zot gagn zot bann ekipman, kouma zot gagn sa, nou pou introdwir enn zafer ki apel le Corporate Sport Contribution and Recreational Scheme, kot tou bann gran konpagni ki fer bann profi de plis de 10 milion de roupi bizin kontribie 1% de zot profi dan enn fon ki pou al aste tou lekipman sportif ek tou bann zafer ki bann zenn bizin pou zot kapav menn a bien zot spor. E nou trouv sa souvan lor terin ki bann dimoun trouve, vinn dir nou kouma mank soulie foutbol, mank mayo foutbol, mank legan labox, mank spikes pou enn atlet galoupe, et cetera. Alor, sa se sur le kote sportif, me osi le kote problem de ladrog, kouma nou pou fer pou ki bann zenn pa rant dan sa fleo la, e seki ladan kapav sorti, me osi an term dedikasion, le nouvo sistem ki nou pou met an plas, sirtou kote civic education osi, e apre, nou pou koz lor sistem lasante. E kouma ena boukou, boukou bann zenn ki zordi pe retrouv zot dan enn sitiasion kot zot lasante pe deteryore. Ena mem boukou de ka de swisid ki nou pou koz lor la osi, avek bann statistik ki nou'nn gagne. Me se tou enn forum pou bann zenn, se zour la. Zot lavenir. E la, mo pe demann tou bann zenn ki anvi partisipe, li pou enn zafer interaktif, pou ena enn prezantasion, me pou ena osi interaksion. E zot pou kapav poz zot bann kestion, zot pou kapav donn zot bann sigestion osi. Alor, nou tou la, nou zwenn zot dimans, 9h30, a lotel Hennessy Ebène pou le Youth Forum. Tre vit, mo vinn lor laktialite avek lafer Dahlia. Mo bizin dir zot ki, apre ki Dahlia inn step down, be li lozik ki Maneesh Gobin osi step down. Parski tou dimoun kone kisannla ti al dan sase, kisannla ti amenn 35 laba, kisannla ti ena zistwar Surf, ti ena zistwar Black Label, ti ena zistwar kas, tou sa bann zafer ki'nn arive la, me se pa zis Dahlia, se Gobin osi ki bizin step down. La, mo bizin fer resortir ki dan nou bann reform, nou ena enn zafer ki extrememan inportan, ki nou'nn koze a plizier repriz, the right to recall. Reform nimero 6 dan nou 80 reform, kot nou, nou'nn dir, nou, dan nou program, nou pou donn lepep pouvwar. Li pa posib ki kan ou ena enn depite ki'nn fini fote, inn fini step down, inn fini donn so demision o Prezidan de la Repiblik, antan ki PPS, me selman li res depite dan parlman. Li res depite dan parlman parski pena okenn lalwa ki dir ki li bizin ale. Alor, le right to recall, se enn lalwa ki ena an Angleter, ki nou'nn fini met dan nou bann reform ki nou pe inplemante. Nou pe donn pouvwar lepep, ki kan enn depite fane e li pa'nn fer travay ki bizin, li'nn fote, li dakor ki li'nn bizin demisione, step down, be li bizin sort dan sa parlman la osi. Li pa kapav kontigne reprezant lepep. Lamem soz saplik a Yogida Sawmynaden. E lamem soz saplik a Dahlia. E lamem soz ti bizin aplik a Gobin osi. E taler, Patrick pou gagn lokazion al inpe pli an lon e an larz lor sa issue la. Alor, tre vit, mo vinn avek laprezantasion. Mo bizin dir zot ki travay ki Reform Party e An Avan Moris pe fer, li pe gagn momentum extraordiner. Nou ena dimoun dan sak fami dan Moris ki pe vinn ver nou. Nou ena bann zenn, nou ena osi bann mwin zenn. E nou lekip pou grandi. Nou lekip pe koumans grandi. Nou ena boukou dimoun ki pe adere e nou pou vinn avek enn prezantasion de 60 meyer personn a Moris ki pou kapav menn a bon nou mision, setadir al inplemant sa 80 reform la pou enn nouvo Lil Moris. Alor, si ou pa kont mwa e Patrick, pou ena ankor 58 dimoun ki pou kapav fer sa dan sa lekip la. Azordi, mo ena leplezir introdwir sis dimoun ki la, ki pe travay dan bann sirkonskripsion. Zot inn koumans travay, me aster zot travay pou aksantie e zot pou ed nou boukou dan nou bann komite, zot pou ed nou boukou an term al fer pas lemesaz, intervenir dan bann program radio, sur le terrain, me osi dan nou bann meeting, dan nou bann kongre. Mo ena leplezir, premierman, prezant zot mo konfrer, mo kamarad, mo frer, Kailash Trilochun. Kailash Trilochun, mo pa bizin prezant li, mo krwar se enn de bann avoka ki'nn fer pli boukou case devan le Conseil privé de la reine, maintenant du roi d'Angleterre, dan so karyer. Se enn avoka ki'nn vinn avek bann lide nouvo, mem an term de pwin de drwa, ki'nn lager dan bann case, ki'nn fer zirispridans, e li'nn osi okip bann fonksion inportan dan bann institision. Li konpran le rouaz de la fonksion piblik, e pou mwa, se enn dimoun ki pou ed mwa grandman dan sa konba ki nou pe amene la. Alor, mo ti pe dir lot zour, enn paket dimoun dir mwa, "Ah, ou pe dir Sudarshan, se ou non." Me Sudarshan, kan li gagn Kailash akote li, li vinn ankor pli for. Parski Sudarshan, se enn devo de Lord Krishna, Kailash, se enn devo de Lord Shiva. E akote mwa la, mo ena Patrick Bellecourt. E Patrick Bellecourt, li, se enn devo de Dieu, de Jésus. Nou reprezant tou. La kote mo ena Riyad la, ki enn disip du prophète Mohammed et du Dieu Allah. Ou ena tou la. Alor, pa rod vinn fer krwar ki Reform Party, An Avan Moris, target enn seksion de lapopilasion, oubien rod amenn enn konba kouma bann parti tradisionel primitif. Tel n'est pas le cas. Nou reprezant tou e nou pou reprezant tou. San pli tarde, mo pas ou Kailash Trilochun e apre lerla mo pas bann lezot kamarad. Bon, bonzour tou nou bann kamarad zournalis e ki reprezant lapres kom le katriem pouvwar dan enn demokrasi. Zot ena enn rol extrememan inportan. Donk, li tre inportan ki mo remersie Patrick, Roshi e Patrice pou, Patrick, pou loportinite ki inn ofer mwa. Mo santi mwa tre privilezie, onore pou zwenn sa lekip la. E kifer mo'nn zwenn politik mintnan? Li tre sinp. Seki mo'nn aprann o kour de mo lavi, se ki malerezman, konsepsion seki nou bann zeritie de nou bann paran e granparan, e ki enn konsep ki pa korek, seki nou ete, se nou bann gardien lavenir nou bann zanfan. Nou pa eritie de nou paran, nou gardien pou nou bann zanfan. Nou bann zanfan, ki mo pe rod dir par nou bann zanfan? Nou bann zanfan, se tou sa bann zenes morisien la. Right? Kifer mo'nn zwenn, mo ti ena de loportinite. Mo kontigne mo lavi trankil, bien. Mo enn granper, dayer zordi se laniverser mo ti zanfan. Mersi, mersi. E kifer, se parski mo pa kapav sit on the fence e get seki pe arive. Mo pa pou al dan okenn detay, parski li pa le moman, de tou sa move kiksoz ki pe arive la, kot Moris finn al, pa pe al, finn al dan enn deriv. Nou ankor kapav rekiper Moris. Mo fier ki ena enn lekip kouma An Avan Moris e Reform Party, parski se sel lekip zordi, se sel lekip ki ena enn vizion, ki ena enn program, ki avan amenn sa program la devan lapopilasion, finn ekout lapopilasion avek limilite, e se enn lekip disipline. Tre inportan. Kan nou dir ki nou pe al fer politik, seki nou ete avan, seki nou bann serviter di pep. Nou pa bizin bliye nou rol. Nou rol, seki nou la pou servir lepep, pa pou vinn zwir de bann privilez. Mo finn zwir de boukou privilez par lafors mo travay. E pou remersie Bondie e lavi pou seki li'nn donn mwa, loportinite ki li'nn donn mwa, mo anvi aster, kan mo pe fer mo viraz ver mo trwaziem faz mo lavi, mo anvi retourn a seki lavi e Bondie inn donn mwa. Mo tre onore pou form parti enn lekip koumsa. Mo konfian de lasinserite ki sa lekip la inn prezante. Nou pe fer politik diferaman. E zot bizin konpran, diferaman ve dir diferaman. Nou pa la pou vinn koz X, Y, Z dan vid. Nou koz bann epizod ki inportan. Nou koz bann kiksoz ki pe viol nou konstitision, ki fer nou bann institision pa pe travay. Me nou pa zis kritike. Nou ena lekout. Roshi e Patrick finn travay dares-pie avek tou enn lekip, zenn, vie, mwin zenn, pou vinn prezant zot 80 reform. Dernie zafer ki mo pou dir, se pa enn badinaz vinn prezant 80 reform. Se enn travay daras-pie ki finn fer zour e nwit. Mo poz enn sel kestion o pep morisien. Ki lekip dan Moris, ki li dan gouvernman avek tou so laparey Deta, ki li dan lopozision, ki li extra-parlimanter, finn achieve otan ki Roshi finn achieve? Donk la, le swa e kler e net. Zot serye, zot antoure par bann dimoun serye, par bann dimoun konpetan, de tou az, tou kalite, tou ras. Mwa, mo konpran enn sel zafer, kan mo al lopital, mo bizin disan, mo pa kone si sa disan la inn sorti dan enn dimoun ki apel Farouk, Jean-Pierre ou Krishna. Nou zis kone ki group disan li ete. Nou pa poz sa bann kestion la. Se koumsa ki sa lekip la trouv popilasion Moris e adopte travay ki ena divan zot. Donk, avek sa, mo dimann lepep zot benediksion, avek tou limilite, pou mo kapav servi sa pei la e asir, ansam avek sa lekip la, ki nou kapav donn lezenn enn bon lavenir. Mersi. Mersi, mersi boukou, Kailash. E ankor enn fwa, mo welcome Kailash o sein di Reform Party. E la, mo pran leplezir prezant zot nou deziem kamarad, Cliff Grenade. Cliff osi, parey kouma Kailash, avoka de profesion. Li pratik a Moris lor boukou bann kes ki li'nn fer. Li enn manm de Avengers, kouma ti donn sa nom Avengers la, dan zafer Kistnen, devan distrik Moka, Cliff Grenade ete parti des Avengers osi, e li osi travay an Ostrali, sur boukou de ka laba osi. E mo ena leplezir mintnan pas zot Cliff Grenade ki pou adres zot. Mersi, Roshi. Morisien, Morisienn e lezami internot, e la diaspora e osi le zournalis ki son la azordi. E se avek enn gran oner ki mo la parmi Roshi, Patrick e lezot kamarad ki son la. E pou mo adezion dan le Reform Party. Mo pa enn politisien profesionel. Mo pena lintansion pou fer lapolitik mo profesion ou enn karyer dan lapolitik. Mo la pou donn enn koudme pou amenn le reform ki nou pe propoze e osi pou sov nou pei. Mo deside d'azir, de m'angaze dan lapolitik pou sa bann rezon la. Moris, ki nou pe viv azordi, nou pe viv enn sitiasion san presedan. 55 an, nou finn gagn bann parti tradisionel ki finn vini, ki finn vinn vann bann promes, e bann promes ki zame zot finn onore. Zot finn trair nou konfians, zot pena okenn volonte pou amenn okenn reform pou ki nou kapav redres sa pei la. Zot pena kouraz, zot pena volonte, e zot pa oze fer seki bizin fer, parski pou zot se anbet dimoun, zot politik se anbet dimoun, e toultan li finn koumsa. Mo la, mo pe donn enn koudme dan le Reform Party ansam avek An Avan Moris. E larezon ki mo finn zwenn le Reform Party, seki mo bizin dir premierman, seki mo epouz so filozofi e so lideal. Li tre inportan, avan ki nou zwenn ninport ki parti, ki nou bizin retrouv nou dan sa parti la noumem. Roshi Bhadain, se enn personn ki mo'nn pran mo letan vreman pou apresie li. Kouma zot kone, mo pa dan Moris, mo dan Lostrali, me selman mo'nn swiv Roshi Bhadain, so parkour, mo'nn swiv li de lwin e mo'nn swiv li de pre. Se enn Morisien ki ena kapasite, ki ena elokans, ki ena tenasite pou vreman dres sa pei la. Li ena tou bann konpetans, boukou dimoun rakont enn paket zistwar. Mwa, personelman, an mo nom personel, mwa, Roshi Bhadain, mo trouv se le sover de lil Moris. Parski sirtou pou bann zenn, parski mo pe donn koudme enn tipe dan sirkonskripsion nimero 4, mo zwenn boukou bann zenn. Bann zenn ki zordi zot dan difikilte, ena boukou inn tom dan ladrog, kouma zot kone zot mem, lepei, nou dan enn sitiasion pa vreman fasil. Travay zot pa pe gagne, boukou pe bizin kit pei, pe ale. Le Reform Party, se enn soulazman pou bann zenn. Me non selman bann zenn, pou tou bann paran osi, parski tou seki konsern bann zenn, konsern osi bann paran. Dezieman, lot rezon ki mo'nn zwenn Reform Party, se ki tou sa bann dimoun ki dan sa parti la, ki mo pa ti kone avan, zot tou ena konpetans, zot tou ena kalite, e zot tou ena sa laflam dan zot pou vreman pou vinn lager pou lepei, pou et o servis di pei. E mo finn gagn lokazion osi atraver le Reform Party de konet osi bann kamarad dan An Avan Moris, e zot osi, zot ena lemem karakter, lemem kalite e lemem kapasite. Zordi, mo fier, mo form parti dan enn lekip kouma Reform Party e An Avan Moris, ki mo sir e mo sertin ki nou pou al ver enn viktwar, e enn viktwar san presedan. Mo la, mo pe donn enn koudme, mo pou kontign donn enn koudme. Kouma mo'nn dir zot, se ke pou mwa, mo aport mo savoir-fer, mo aport mo konesans, e pou Lil Moris, enn pei kot mo'nn ne. Mersi. Mersi, mersi boukou, Cliff. E mwa, Patrick, tou bann kamarad, nou welcome Cliff o sin de lekip. Mo prezant zot mintnan enn trwaziem avoka, Misie Krishna Sahu, ki, mo bizin dir zot, pratike depi plis de 11 an kom avoka Moris. Li spesializ sirtou lor bann ka dekolozi, danvironnman, inn paret dan bann ka dan lasiz environmental, et cetera. E li pou koz ar zot, li pou explik zot enn tipe lor zot mem, me osi, biensir, ki li pou fer pou lepei o sin di Reform Party. Alor, Krishna. Bonzour zot tou. Mwa, de par ma profesion avoka, par exanp, set apremidi, mo ena trwa IPO, Interim Protection Order. Se violans tou le trwa intrafamilial, kot garson pe bat mama, garson pe bat papa. E de par mo bann kontak, mo'nn realize si mo anvi ed al pli lwin, mo pou bizin servi bann lezot zouti. E se pou sa mo'nn deside lans mwa dan lapolitik. E sa fer lontan mo'nn swiv Roshi Bhadain depi lotel Voilà, so premie konferans de pres. Li res, so sirkonskripsion nimero 20. Plizier fwa mo'nn al dan bann meeting, plizier fwa mo'nn ekout li. Me kan mo'nn trouv li amenn enn program, dan sa program la, kan mo'nn trouv li dir li pou fer sertenn soz, pa zis kritike, kouma limem dir, tir lafime dan lizie, gramatin tanto, le cœur de l'info, et cetera. Mo'nn deside pou ale, parski mwa, mo krwar dan le renouvelman des idées, renouvelman des hommes, parski Roshi Bhadain, Patrick Bellecourt reprezant lazenes. Nou bizin renouvle nou pei, renouvle lezom pou ki nou kapav renouvle, fer nou pei renet. An angle, nou kapav dir li reboot Mauritius, si zot anvi. E ladan, ena enn mezir, ena plizier mezir. Mo profit lokazion dir enn mezir ki mo pou koze zordi, apel PACE. PACE, an se moman, kan ou al fer lanket polisier, tousala, nou ena Judge's Rule. Judge's Rule, li date depi 1913. 1913, nou ti ankor enn koloni. E donk, ena boukou zizman Lakour Siprem diverzan, me zot tou, kelkepar, dir ki PACE se enn guidance. Li pena fors de lwa. Par kont, soz, Judge's Rule, li pena fors de drwa, li enn guidance. Par kont, PACE, li pou enn lezislasion ke Misie Roshi Bhadain pou amene. E sa, li tre inportan pou protez nou sitwayin dan lanket, o stad idantifikasion, a sak staz. Apre, nou va devlop li, mo pa pou koz pli lontan ki sa, zis mo donn enn lexanp, mo angazman. E mwa, mo ena enn lot angazman, parski mo ena 60 an, mo langazman, mo anvi kit mo lame an bon me, e mo la pou travay nwit e zour pou fer Roshi Bhadain vinn Premie Minis. Mersi. Mersi, mersi boukou, Krishna. Mintnan, mo dan leplezir pas zot mo kamarad Patrick Bellecourt, ki pou introdwir zot a bann nouvo aderan de En Avant Maurice. Me zis avan mo pas Patrick, mo dir zot enn zafer. La relasion ki ena ant Reform Party e En Avant Maurice, se enn zafer extraordiner. Pandan 4 mwa, nou pe travay ansam. Nou'nn zwenn depi bien avan, depi zanvie, me nou pe travay an ekip, ansam, kouma enn sel lekip, depi 4 mwa. E mo'nn dir ki sa lalians ki'nn fer la, se enn lalians ki Bondie inn avoye sa. Parski dan tigit letan, nou'nn reysi met tou nou lenerzi, tou nou striktir, tou nou zefor ansam pou vinn enn sel lekip ki pou al sanz Lil Moris. Alor, mo ena leplezir pas zot Patrick. Bonzour, bonzour bann kamarad de lapres, bonzour bann internot ki pe swiv nou. E mersi Roshi pou bann parol ki to fek prononse. E se vre ki lalians Reform Party En Avant Maurice inn fet so 4 mwa. E kan nou gete le travay akonpli an ekip, dan ladisiplinn pandan 4 mwa, be sa fer plezir, sa donn enn lespwar, sa donn enn lesperans. E zordi, enn vandredi, enn merkredi matin, nou pe vinn prezant zot sis manm avek sis profil extrememan interesan, e ankor enn fwa, zot pou trouve ki nou pe walk the talk. Nou pe vini avek bann dimoun ki anvi travay, ki ena konpetans e ki disipline. Nou trouv nou trwa kamarad ki fek prezant zot la dan Reform Party. Asterla, mo ena leplezir pou prezant zot trwa kamarad de En Avant Maurice. Nou premie manm, se Riyad Sobrati. Zot pou trouve, li ena enn karyer extrememan interesan a tit profesionel, a tit prive, e li'nn desid pou rezwenn An Avan Moris sir nou bann valer. E kan li vinn zwenn An Avan Moris, savedir osi ki li pe rezwenn sa lalians Reform Party et An Avan Moris, pou ki nou kapav amenn enn boufe der fre. Se plis ki enn boufe der fre ki pe amene pou sa pei la, me amenn vreman enn alternativ ki dimoun pe atann depi dezane aster la. Ok? Donk, mo pou les bann manm la prezant zot, apre mo pou redir zot de trwa mo ankor. Riyad Subrathie. Bonjour les amis, bonjour les amis de la presse, bonjour les internautes ki pe get nou live lor bann rezo sosio. Li vre ki mo'nn zwenn An Avan Moris set ane-si, o debi de lane, kan mo'nn gagn lokazion zwenn le lider Patrick Bellecour, e kot nou'nn gagn enn diskision pandan enn bon moman. Sa diskision la ki mo ti sipoze vinn avek li pou kapav konn inpe plis An Avan Moris, li vinn finalman, li vinn, kouma dir, enn interview, kot evantielman mo'nn bizin explike dan ki direksion ki mwa mo trouv lapolitik de Moris. Kan mo'nn fini lareinion, mo'nn rant lakaz kot mwa, mo'nn konpran ke sete le parti ki mo ti bizin zwenn. Parski sa parti la, kan mo'nn koz avek Patrick, mo'nn konpran kiksoz. Le fondman de set parti, de sa parti la, An Avan Moris, li baze lor lonette, li baze lor lakonfians. Lakonfians parski kouma nou fer, kouma nou amenn konfians anver bann dimoun dan lekel nou travay e lakonfians ki bann dimoun ki travay avek nou ena anver noumem. Mo'nn konpran ki azordi, se veritableman enn direksion dan enn politik otreman, enn nouvo sistem dan lekel nou pe ale, e evantielman, kan nou pe travay, kan nou angaz noumem, nou pa angaz nou avek bann promes. Nou pa bizin angaz nou avek ki pou arive pli devan, ki nou pou gagne pli divan. Nou angaz nou parski nou anvi amenn enn sanzman, nou anvi sanz sa ansien sistem la, nou anvi al ekout de lelektora ki pe anvi sa sanzman la, e biensir, nou pe anvi ki nou gagn Moris nouvo. Kouma li dir, le Reform, li dir, nou al dan enn nouvo Lil Moris. Mo'nn retrouv sa deza dan Patrick Bellecour, kan mo'nn diskit avek li. Evantielman, mo trouv, bon, kan mo'nn zwenn lezekip de An Avan Moris, se lamem soz ki nou tande, se bann dimoun ki dedie, ki ena set anvi, ki ena set pasion pou fer lesoz pou lepei, me san demann ki kwa ke se swa an retour, e li parey pou tou mo bann koleg ki isi. Se sa, se larezon prinsipal ki fer mo'nn rezwenn An Avan Moris. Ma kontribision, se biensir ma kontribision intelektiel, profesionel, tou seki mwa mo kapav amene. Mo'nn volonter dan plizier organizasion internasional pandan 20 an, vedir evre pou bann ONG, non profi, me profesionel, 20 an san mem pran enn roupi. Parski nou anvi avans lesoz, nou anvi kiksoz arive. Lamem soz azordi nou pe transfer li dan nou lavi politik. E azordi, mo santi mwa konpletman alez, ki avek Patrick Bellecour e ki osi avek Roshi Bhadain. Roshi ki fer mintnan, parski mo krwar, mo believe ki li pou kapav amenn lepei e ki mo krwar ki evantielman sa 80 reform la, nou pou amenn li pou enn nouvel Lil Moris. Mwa, personelman, mo tenir a vinn avek mo angazman personel, vinn ankor avek enn angazman sur le terrain, e evantielman, si nou ena pou al dan sertenn direksion, dan le parlman oubien dan autre chose, me amenn touzour set ide d'enn nouvo Lil Moris avek kom pilie lonetete e lavantaz du peuple an avan. E se pou sa ki mo la azordi, pou donn mo letan, pou donn mo kapasite, pou ki nou gagn enn nouvo Lil Moris. Mersi boukou. Mersi Riyad, mersi pou sa prezantasion la. Riyad, avek boukou dimilite, ena de trwa pwin de so bann konpetans ki mo ti a kontan razoute. Zordi, tou dimoun pe koz lekolozi, pe koz devlopman dirab, pe koz, be, ki bizin fer pou sov nou planet, nou pei, e se bann konsep, se bann mo ki zordi nou santi nou tous konserne. Me fode pa ki sa bann mo anler. Me Riyad inn gagn lasans al parfer so bann konesans dan plis ki 20 pei diferan dan lemond antie, prinsipalman dan bann pei Dafrik, kot li'nn al ed nou bann frer afrikin, entre autres, e li osi fer parti de lorganizasion du vis-prezidan Al Gore, e li dan le domenn kominoter depi enn bon moman. Bann zournalis, bann Morisien, bann dimoun inn dekouver Riyad o sein d'An Avan Moris, kan li ti'nn avek nou lekip, li ti'nn prezant nou program De l'abandon à l'abondance, kot li'nn prezant nou konsep de devlopman integre pou le pei. E zordi, mo extrememan fier ki Riyad pe amenn so kontribision dan An Avan Moris ek dan sa lalians avek Reform Party la. Nou deziem manm azordi, se Charven Katari. Lemo Katari, biensir, toutswit, sa rapel nou bann bon souvenir, setadir ki kan nou koz Katari dan le nimero 19, nou pans biensir a son tonton J.N. Katari, enn lepok bien lwintin, a sa lepok la kot ti ena bann om politik ki vreman ki ti ena le sousi de bann Morisien, le sousi de konsitwayin, le sousi du bien-être de bann abitan de Beau Bassin Rose Hill, e zordi, mo extrememan fier ki Charven Katari pe rezwenn An Avan Moris e ki pe rezwenn sa lalians la. Mo les li prezant li. Bonjour à tous. Aujourd'hui, mo'nn rejoindre le parti En Avant Maurice parski se enn parti ki inkarn bann valer dan lekel mo retrouv mwa. Dan lalians ki'nn fer avek Reform Party, nou pe trouve ki ena enn striktir azordi pou pouvwar batir enn nouvo Lil Moris pou ki tou Morisien e Morisienn retrouv limem. Parski azordi, kan ou kotway dimoun, dimoun pe soufer, dimoun pa kone kouma pou tir rasion, lavi tre konplike. E mizapar sa, nou pe evolie dan lemond, e azordi, nou bizin avanse. Lil Moris bizin avanse e amenn di renouvo pou ki nou a la oter. E ki mo'nn apresie dan An Avan Moris e Reform Party, se ki nou al sur la base de la méritocratie. Azordi, nou tou nou pe travay, personn pa'nn promet enn pos, nou pa kone si nou pou kandida, nou pou depite. Azordi, nou pe travay, kifer, parski nou anvi fer Lil Moris avanse. Laseleksion pou fer par rapor o travay ki'nn fer lor terin, e se sa ki nou anvi ki bann zenn retrouv zot an nou pou ki zot konpran ki la chance est donnée à tout le monde. Se pa enn sertenn parti dimoun, se pa enn preferans. Azordi, nou tou sur un pied d'égalité. E mo retrouv momem dan sa parti la, e se pou sa ki azordi, mo'nn rezwenn An Avan Moris e Reform Party pou nou kapav travay sur terin e fer lesoz avanse. Mersi, mersi Charven pou to inplikasion, pou to travay ki to pe fer lor terin, depi mem avan ki to'nn zwenn An Avan Moris. E nou extrememan fier, Roshi e mwamem, ki to fer parti de sa lekip la. Nou trwaziem manm de An Avan Moris ki nou pe prezant zot se matin, se Anne-Lé Radois. Kan nou pronons le mo Radois a Moris, mo krwar ki sa nom de fami la parl pou elmem. Donk, dikou, Anne-Lé, ki enn formasion de medsin, inn rezwenn nou depi kelke tan. Li montre atraver so adezion dan An Avan Moris ki zordi bann Morisien, dan bann fami, zot ena enn liberte de panse, zot ena enn liberte de parol. Donk, premie zafer ki bann dimoun pou dir, be, lafami Radois, so mama enn ex-konseyer minisipal du MSM, e zordi, se dan le valer d'An Avan Moris ki li ena anvi angaz li. Donk, mo les Anne-Lé prezant li. Bonjour, chers amis de la presse, et merci Patrick pour sa jolie introduction là. Vwala, donk, se vre, kouma Patrick pe dir, nou pe travay depi kelke tan ansam, e avek sa lantant, sa lalians ki ena, ena enn koezion vreman ant Reform Party ek An Avan Moris. Nou ena nou bann metod de travay ki ase konplemanter, kot nou trouve, kot nou kapav konplet nou kamarad dan fason nou travay. Me kan mo get mobilizasion lor terin, kan mo get fason nou koze osi, kan nou pe travay ansam, mo trouve ena vreman dekwa trouv enn lavenir e mo panse Moris ena boukou, boukou lasans ki nou ena sa de parti la ki pe travay ansam osi pou trouv enn meyer zour a Lil Moris. Donk, seki mo ti pou dir osi, ki lapolitik, sa mo takin depi ase lontan. E kan mo finn zwenn avek Patrick Bellecourt, nou finn koze, e le kouran est passé très vite, d'ailleurs, e nou finn konn lezot manm de so lekip, ek osi, seki inn arive, seki mo'nn trouv enn langouman, ek ena sert enn anbision, me se pa enn anbision demezire ki karakteriz sertin de nou bann politisien azordi. Dayer, kan nou get lexanp dan gouvernman, nou trouv laplipar sa bann dimoun la, lexanp ki gouvernman pe donn nou, se ki sa bann dimoun la pe step down enn deryer lot. E zot pe res o pouvwar, zot pe res dan zot bann plas, peye de fon de Leta. Alor ki kot nou, nou ena bann zenn dinamik de tou zaz, kouma dir ou zenn de tou zaz, hein. Me sa bann la, zot pe vini, zot pe step up pou sa pei la. Donk, lamem nou kapav trouv enn lign de demarkasion ki ena enn kontras absoli avek nou parti extraparlimanter e avek seki pe deroule dan parlman de tou bor. Donk, sur ce, mo ti anvi osi soulign lefet ki, kan zot dir ki le parti de Reform Party avek An Avan Moris pe fer le jeu de Pravind Jugnauth oubien le jeu de untel, mwa, mo ti anvi dir kelke soz kategorik. Nou pe fer le jeu du peuple mauricien. Sa lepep la inn ase soufer depi 50, 55 an ki nanye pa finn evolie. Se la kot nou, nou step up e kot nou dir dimoun ki wi, ena konfians an nou, parski nou la pou zot. Kan nou pe koz, Patrick pe koz lor devlopman dirab osi, nou, nou la, nou zenn, wi, me nou pans lapolitik dirab. Parski inn ase fer ki komkwa dan 5 an, enn parti ki o pouvwar, li pran pouvwar, li dilapid fon piblik, kot seki pe arive azordi. 5 an apre, nou remet enn lot ki pe refer mem afer, kot finalman ou trouve mem reset, kari la pa pe vinn bon. Donk, mo panse inn ariv enn ler pou ki le Morisien, ki li lambda, alpha, beta, gamma, whatever, me mo panse ke le Morisien bizin konpran enn zafer, pran destin to pei dan to lame, e se gras avek Reform Party ek An Avan Moris ki mo panse nou pou kapav fer li. Sur ce, mersi. Mersi, mersi Hanley. Donk, zordi, nou vreman fier, nou pe aport devan lapopilasion morisienn sis manm, sis Morisien, sis sitwayin ki ena bann lexperyans diferan, bann profil diferan, me ki zot pou trouve, ke se swa Kailash, ke se swa Cliff, ke se swa Riyad, Krishna, Hanley ou Charven, tou sa bann Morisien la ena enn zafer an komin, se zot konpetans, zot lintegrite e zot anvi pou travay. La, dan zot ena laflam, zot ena enn lanvi pou sov pei, pou fer bann zafer avanse. Dan enn premie tan, zot inn montre ki zot ena bann kapasite a tit individiel, a tit profesionel, e la, zot pe pran bann responsabilite o nivo de bann parti, de Reform Party, de An Avan Moris. Sa bann responsabilite la, nou swete ki li vinn ankor pli for, ankor pli ot, kan lelektora pou swazir, pou anvway zot pran bann responsabilite pli divan. Donk sa, li mari inportan. Mo ti pou fer enn paralel dan seki pe pase zordi. Zordi gramatin, ki arive, Roshi Bhadain, Patrick Bellecourt, Reform Party, An Avan Moris, bien fier pe vinn montre zot, pe vinn prezant zot ki ena enn alternativ gras a sa sis manm la. Sis Morisien, pou ena ankor lezot pou vini. Sak 2 semenn, sak 3 semenn, nou pou montre zot ki ena enn lekip for, enn lekip dinamik ki pe forme pou kapav redres pei. Sa se enn kote. Lot kote ki nou'nn trouve, avantier, ena enn dimoun dan parlman ki inn step down. Me kan nou trouve lafason ki sa inn fer, lafason ki sa pe pase, sorry pou sa lexpresion la, me sa rann nou kouyon. Me pe pran sa pep la pou bann inbesil. Parski li bizin kler sa. Kan enn dimoun inn eli pou rant dan parlman, kan enn dimoun inn eli, inn gagn sa tit donorab la, ki elektora inn fer li konfians pou avoy li dan parlman, li bizin ena enn zafer ki apel dignite. Kan enn dimoun rant dan parlman, so anplwayer, se pa lider so parti. So anplwayer, se lapopilasion morisienn, se lelektora ki'nn donn li enn responsabilite. Donk, kan Dhalia demisione antan ke PPS, se pe vinn kouyonn dimoun. Li bizin demisione antan ki depite. Me ki li'nn sanze kan li'nn step down antan ki PPS? Nanye. Le kontribiab, larzan Leta, pe kontign gaspiye, pe kontign dilapide. Donk, sa pe montre nou ki sa lekip dirizan la, ki Pravind Jugnauth, ki Premie Minis, pe pran nou pou bann inbesil. Zordi, lepep morisien nepli anvi sa, nepli anvi tann bann zafer koumsa. Donk, mem zafer, kan nou koz pou Dhalia, mem zafer pou Ivan Collendavelloo, ki'nn fer li demisione antan ki vis-Premie Minis, depi 3 an, 3 an la, boug la pe kas enn poz dan parlman. Inn fer li demisione antan ki deputy, kom vis-Premie Minis, 3 an lamone lepep pe gaspiye. Non, nou bizin ena bann valer, nou bizin ena etik, nou bizin merite sa tit donorab la. Donk, sa bann dimoun la bizin demisione, demisione dan parlman. Nou pe atann zot o tournan, lepep morisien pe swiv sa de pre e apre pe vinn koz feel good factor dan pei. Donk, aret pran Morisien pou bann inbesil. Donk, se pou sa ki zordi nou kler, Roshi Bhadain ek mwa, tou bann kandida ki nou pou prezant zot, se bann kandida ki ena enn track record, ki'nn fer zot prev a tit profesionel, a tit prive, e ki zordi, avek zot konpetans, avek zot lonette, zot pe met zot o servis di pei. Mersi, lezami. Mersi, Patrick, e mersi a tou bann dimoun ki'nn koze avan. Ankor enn fwa, mo swet zot tou labienveni o sein de Reform Party e de En Avant Maurice. E mo sir ki nou pou al fer enn travay extraordiner, enn travay inpekab pou lepei. Sa, se sir e sertin. Mo redir, dimans, nou pou ena nou Youth Forum. Alor, les mwa invit tou bann zournalis isi prezan osi. Nou pou avoy invitasion atraver email, kouma nou abitie fer a tou bann redaksion, me nou pe invit zot vini, vini ekoute ki bann reform ki nou pe prezant a lazenes morisienn. Mo krwar nou premie group politik, alians politik ki pe vini, pe vini explik a bann zenn ki pou al fer pou zot dan sa nouvo Lil Moris la. E ena plas ou trouve zot fer lalians, selman zot pena program, zot pa kone. Dan radio la, resaman, ti ena bann kamarad kot nou ki ti ale, me kan poz bann lezot dimoun ki lor plato kestion, me ki ou parti, ki lalians ki ou reprezante pou al fer pou bann zenn, ou trouv zot koumans koz freedom of information, zot koumans koz bann zafer ki pena nanye a fer avek lazenes morisienn, kouma li pou gagn lakaz, kouma li gagn travay, kouma li koumans so biznes, kouma so lavi vinn meyer, kifer li pa kit Moris, li ale, bizin res lamem, so lavenir lamem. Tousala, zot pa adrese, zot pena mem bann lide, bann vizion, bann mezir pou sa. Me nou, nou pou explik li dimans, e se sera dan enn plas kot pou ena 400 zenn, tou le zournalis, e interaktif, zot pou kapav poz kestion osi. Alor, mo pa pou al pli long, Mo zis dir zot enn dernie zafer. Nou sis kamarad ki la azordi, zot pou remarke ki azordi pena enn madam ki nou prezante. Avan kestion la vini, les mo dir zot. Zot pou ena enn kandidat sok ki pou et prezante dimans. Nou pou fer li dan nou Youth Forum. E nou gard lasirpriz e tou bann zournalis, tou bann kamarad pou trouve vandredi enn lot aderant a Reform Party e a Lalians Reform An Avan ki pou et prezante dimans. E sa dimoun la, tre probableman, mo dir tre probableman, li pou dan Reform Party e kandidat ansam avek mwa dan sirkonskripsion kot mo pou ete, e tou sa nou ava koz sa dimans. Ok? A se stad, nou pran tou zot bann kestion. Silvouple, nek adres zot kestion spesifikman a enn dant nou, ninport kisannla. E seki zot swazir pou poz kestion la, li pou reponn zot. Ou kone, a se stad, mo pa kapav dir ou kandida, parski lepep osi bizin zwenn sa bann dimoun la, zot bizin fer zot prev sir le terin, e biensir, nou petet kapav nou pou ena ankor alie avek nou. Parski nou an diskision avek Rama Valayden, defwa nou koze, me nou gete kouma sa zafer la pou abouti divan. Me wi, la réponse c'est oui. Ce sont des gens là qui seront des candidats potentiellement pour les élections générales. Nou koz ek Rama Valayden, hein? Sete nou interlokiter. E pa ti ena tou bann manm de LPM prezan. Ti ena sertin manm ki vinn ansam avek Rama. Dan premie reynion nou ti gagn lindi dernie, Kailash Trilochon osi ti prezan, parski ena enn laspe ladan ki mo pa pou koz lor la, me ki tous la konstitision, ki nou, Kailash inn fer enn travay exsepsionel pou al fer enn resers legal lor sa seksion partikilie de la konstitision ki nou ti bizin debat la. Alor, inn explik sa. Avek Rama, nou koz tou seki Reform Party e An Avan Moris, nou vizion ete e ki nou krwar d'une façon unanime, parski, kouma mo dir ou, mwa ek Patrick, tou seki nou fer, nou fer li dan enn fason kot nou konserte, nou diskite, mem parfwa, enn trouv defo dan so kamarad, nou koriz li, lot trouv defo dan lot la, la nou koriz li. Si ena kiksoz ki nou panse ki nou bizin pran enn risk kalkile an fonksion de la stratezi ki nou pou al anplwaye, nou fer li ansam, nou kalkil risk la ansam. Alor, se kiksoz ki mars tre bien. Me dan la negosiasion osi, mo bizin dir ki Reform ek An Avan Moris, nou parl d'une seule voix. E nou fer tou dimoun konpran sa. Rama Valayden inn tre, tre reseptif. Li osi, li donn bann lide, li osi, li donn bann propozision. Nou zwenn de fwa, me la, nou pou rezwenn, probableman, nou dir nou pou koz enn kou vandredi, me probableman nou pou rezwenn lindi prosin. Me get sa. Wi, tou dan lame Bondie sa. Mwa, mo enn krwayan ferm ki whatever happens, happens for the good. A se moman la, isi, la, non. Se zis avek Rama Valayden ki nou koze, kouma mo pe dir ou, li vinn nou interlokiter pou LPM. Wi, par rapor a sa, mo enn ti mo pou dir. Donk, kan nou pe diskit avek LPM, nou pe diskit avek Rama Valayden, ankor enn fwa, sa pe fer sur la base d'enn program. E nou motive parski kan Rama pe diskit avek Reform Party, avek An Avan Moris, li pe vini avek bann pwin bien presi lor lakonstitision, bien presi avek bann reform ki li, li pe anvi amene, ek bann reform vremem nou pe anvi amene. Donk, dikou, ena vreman matier a travaye. Donk, se sa ki nou pe met de lavan. Sak semenn ki nou zwenn, a sak fwa, sete, sa inn sorti avek bann valer azoute. Donk sa, li tre, tre inportan, kot nou pe ale dan sa bann negosiasion la. Avan de pran la prosenn kestion, mo osi voule dir ki dan Reform Party, nou ena enn lekip legal. Alor, avan, mo ti pe bizin fer travay kote legal, mwa, me mintnan, le head du legal team du Reform Party, ce sera Kailash Trilochon. Avek tou nou lekip avoka, avek bann lezot kamarad ki donn nou koudme, sirtou bann lezot kamarad dan An Avan Moris osi. Next question. presion. Non, me li pa enn kestion de nou, nou fer presion. Ou kone, nou, nou krwar dan enn sistem. Se rien a fer avek misie Dhalia ou misie Gobin ou misie Sawmynaden ou misie Collendavelloo, kouma Patrick dir. Nou, nou krwar dan enn sistem, mo remontre ou li la, nou dir, get sa, bizin met enn lord dan dezord la. Ou dakor, mwa, nou bizin met enn lord dan dezord la. Kouma met enn lord dan dezord la, ena bann mezir. E enn de bann mezir ladan ki extreman inportan pou sa nouvo Lil Moris la, se the right to recall. Ou pou trouve lalwa la inn pase an Angleter, lepep bizin ena pouvwar pou li kapav rapel enn depite, parski lepep pe pey li so kas toulemwa, lepep inn met li laba, li rantre pou enn dire de 5 an, mem li fote, li bate, li touye, li koronpi, ki li ete, li reste mem laba. 5 an, lepep pa kapav tir li. Nou, nou pe met enn lalwa, Right to Recall Act, ki permet lepep pou, dapre enn prosesis, enn prosedir ki deza dan lalwa Langleter, ki nou pou inplemante dan lalwa Moris avek Electoral Commission, kot ou kapav rapel enn depite. Me li bizin ki kan enn dimoun inn fote, li aret reprezant lepep. Ou pa kapav, get sa, si li'nn demisione, se ena kiksoz ki pa korek. Ou dakor avek mwa? Mo pa krwar Pravind Jugnauth kom Premie Minis ti pou aksepte enn PPS demisione si li blan kom nez. Dakor avek mwa? Fode li'nn fote. Me si li'nn fote, so Premie Minis dakor, le Prezidan de la Repiblik aksepte so demision, se parski li dakor ki li'nn fote. Me ou pa kapav res dan parlman, fer lepep kontigne pey ou. Pwin, se tou. Wi. Mo pa pe tann ou. Wi. Ou kone, le Parti Travayis, ou pe dir mwa Patrick Assirvaden, li'nn vinn dir sa la. Ah, Bichouk, sa mo pa konn li mem. Me mo kapav dir ou, si li pe dir ki nou pe fer le jeu du MSM, les mo nek rapel ou de trwa evennman. Ou kone Pravind Jugnauth ti fer aret mwa? Ou kone, Pravind Jugnauth ti fer aret mwa lor sime devan mo mama, devan mo madam, devan mo ser ki ti blese, ki mo ti pe amenn lopital Apollo. Ou kone ki enn semenn avan ki li fer aret mwa lor tou kalite foste, fer mwa revinn kazern, mo fami ti pas dan enn moman de pli difisil, kot mo bofrer inn perdi lavi. Zot ti pe met sa kantite presion la lor li dan FSI laba, e tou mo fami ti tromatize. Li fer vinn aret mwa lor lari pou li dir mwa, enn residivis, 10 an de sela, inn vinn fer alegasion peye par enn so dimoun ki pe kontrol Sandmars zordi. Enn sef mafia. Alor, ou pe dir mwa mo fer le jeu du MSM? Ou trouv mwa kapav fer le jeu du MSM? Se ki misie Bichouk, misie Assirvaden, ou ninport ki lezot dimoun ki bann chamcha, ou kone dan MSM ena chatwa, dan Travayis ena bann chamcha. Chatwa e chamcha. Sa, ce sont les chamcha de Navin Ramgoolam, Bichouk e Assirvaden. Zot pe vinn dir ou koumsa Roshi Bhadain pe fer le jeu du MSM. Ou kone kifer? Parski zot pa kapav defann Navin Ramgoolam sur les faits. Parski zot pa kapav defann Navin Ramgoolam lor tou seki li ena kouma track record de enn sistem fane, fer tou kalite gabezie. Pran depi Macarena vini mem ziska 2023. La, mo pa kone si li'nn pey kontribiab morisien so kas pou sa vwayaz li ti fer dan Lenn la. Mo krwar 7 milion ankor dwa ziska zordi la. Pankor peye. E li pe dir ou li pey loan, kan li pa'nn pey enn sou kapital loan la, ziska ki inn met sezi, kom Premie Minis, 10 an, inn al fer tam-tam laba, me selman li pa'nn pey nanye. Li dir ou li pey ar likidater. Ou pey loan ar likidater, ou pey loan kot noter ou, ouswa ou pey loan ar labank kot ou pran loan la. Me Morisien bizin reflesi kifer li dir li pey ar noter. Kan inn met sezi, li'nn al dir enn dimoun aste kanpman la, lerla dimoun la fer peyman kot noter, pey likidater. Li pa'nn pey enn sou dan so pos depi 2010 ziska apre 2016. E li pe anvi revinn Premie Minis. Me ena lekouraz vinn dir lapopilasion ki to fer. Ena lekouraz d'assumer les responsabilités de to bann akt e les konsekans de tou seki to'nn fer. Trwa manda inn fer kouma Premie Minis. Me kifer dimoun ti met li deor an 2014? Alor, kan mwa mo pou vinn explik ou Angus Road, kouma Jugnauth gagn terin, zistwar Govinden, 20 milion Langleter. Personn pa'nn vinn dir, misie Assirvaden, misie Bichouk, pa'nn dir mo ti fer le jeu du Parti Travayis, non. Mo ti lazan du Parti Travayis lerla, non. Kan mo'nn explik ou Euroloan de Lashmina Naidoo. Kan mo'nn explik ou madam Hanoomanjee so tifi Biscuit Gate dan laeropor. Kan mo'nn finn explik ou lafer Kistnen. Zordi, Yogida Sawmynaden, enn minis inn bizin demisione. Parey kouma la, Dhaliah inn bizin demisione, enn minis inn bizin demisione. Eski mo ti lazan di Parti Travayis lerla, kan mo ti vinn montre lapopilasion sa? Lerla ti pe dir, ah, Roshi Bhadain ti ena lafime dan lizie. Alor, si mo vinn explik ou pou Jugnauth, pou Lashmina Naidoo, pou Sawmynaden e tou leres, sa ok. Me kan ou koz Navin Ramgoolam, mama, ou ena enn leve de bouklie de lapar de chamcha de Navin Ramgoolam, ki pou met komanter lor Facebook, ena Avinash Bissessar, ena tou sa bann lezot dimoun ki pe kontrol bann sit lor Facebook, pe vinn met bann zafer. Me, o final, konpran zafer, nou pa pe fer le jeu de Pravind Jugnauth, nou pa pe fer le jeu de Navin Ramgoolam. Nou'nn dir ou kat mo, ni Navin, ni Pravind. Alor, mo'nn demann enn fas a fas a Navin Ramgoolam, sa ore ete a tou son oner si li ti kapav vinn dan enn fas a fas pou defann so espes de karma ki li ena la, e ki li'nn fer lapopilasion soufer, parski li pe rod ranplas Jugnauth aster. Me sa eleksion la pou ena trwa dimoun ki pe dir, mo pou kapav al fer sanz Lil Moris. Ramgoolam dir ou ena enn vizion, enn riptir. Me vinn explike. Koumsa, mwa, mo explik ou mo 80 reform. Koumsa, dimoun kapav deside. Li pe vinn dir ou koumsa ki li, li pou vini, li pou vinn met lord dan dezord. Be enn dimoun ki met dezord pandan trwa manda pou vinn met lord aster? Be akoz Jugnauth bizin ale, oblize remet li? Me non. Ena trwa dimoun pou lager pos Premie Minis la. Swa remet Jugnauth, swa reamenn Ramgoolam, ouswa ou sanze, ou met Roshi Bhadain, fer le 80 reform avek tou sa lekip ki nou ena isi la, pou enn nouvo Lil Moris. Nou pa pe fer le jeu de ni Ramgoolam, de ni Jugnauth, e mo ti pou bien kontan ki bann zournalis konpran sa bien, parski mo redir ou, Jugnauth inn fer aret mwa devan tou mo fami, fer mo fami soufer, hein, pa bliye. Zis, mo azout kiksoz inportan, parski yer mo'nn ekout Kaviraj Dubidjok. A okenn moman li'nn kapav amenn enn mezir. A okenn moman li'nn dir ou enn reform presi. Tou so bann zafer tre vag. Li pou reindistrializ lindistri touristik. Li pou fer agroalimanter. Alor ki nou, nou ena bann zafer tre presi lor akwaponik, nou ena bann zafer tre presi pou relans tourism, festival de la mer, et cetera. E donk, se pou sa, mo invit zot de rezwenn bann lider se dimans, kot zot pou gagn lokazion dekouver nou program an detay sur la jeunesse e osi, mo panse, sur bann reform, kouma nou pou relans nou lindistri touristik, ki vreman, si nou gete dan product life cycle, li vreman alafin, nou bizin met bann extension strategies, kouma bann marketers pe dir, e tousala, li dan sa livre la. Donk, Misie Dubidjok, yer, li'nn koze pou koze, e malgre li enn zenes, li pe inkarn enn vieille school, old school politics. Mersi. Voilà. D'autres questions ? Ah, nou bann nouvo manm ki join, zot ena kestion ? Très bien, en tout cas, merci beaucoup. Mersi a bann internot ki'nn swiv nou e all the best a tou sa bann manm la. Nou kone nou ena enn mari challenge ki pe atann nou e enn mari defi, parski kot pei inn arive ankor enn fwa, se pa enn parti de plezir pou pran sa bann responsabilite ki nou pe anvi pran, ki nou pou al pran ansam. Nou bizin enn mari lekip. Akoz sa, nou dir bann Morisien, nou dir bann zenn, nou dir tou bann Morisien, vinn zwenn nou. E sa pou kontigne dan tou bann manifestasion ki nou pe fer. E la, dimans, nou donn bann zenn randevou o Hennessy Park Hotel a 9h30. Pa bliye rezerv zot plas, parski ena zis 400 plas, e nou atann zot avek plezir dimans. Merci à tous. Dakor. Pou bann dimoun ki ena anvi, avoy enn mesaz lor Facebook. Si zot anvi rezerv zot plas pou dimans, zot kapav fer li lor mo paz Facebook osi, oubien lor paz Reform Party ou An Avan Moris. Dakor, mersi boukou, a dimans tou lemonn. Mersi. Mersi. Mersi.